Marshe pa Empresario. Bon bini tur hende na e workshop di Marshe, organisá den Kamer van Koophandel. Mi parti den e workshop ei ta algu hopi spesial. E título di e workshop ta Export, pero loke mi ta papia di dje ta Connection. E leinan di connection, kon bo ta konektá ku hende. Export it's all about connection. Connection it's all about export. Connection ke men di si nos foral na Kòrsou ta bai bende i nos produkto ta nos mes, ta e sabiduria, e teknologia, e konosementu ku nos tin, promé ku nos bende esei nos tin ku bende nos mes. Nos no ta logra bende nos mes sin ku nos konektá ku hende, sea ta kualke lokal òf pafó, nos mester konektá. Pa nos konektá nos mester komprendé ku konekshon ta inkluí trigger un hende su kurason promé ku bo pidi su man, òftewel emoshon ta bai promé ku akshon. Pa bo por trigger un hende su kurason bo mester por konosé i tin sierto afinidat kuné. Bo mester tin un sierto karisma, bo mester tin un sierto kosnan ku ta bis'é ku ta sakudié. Ki sakrifisio bo a hasi pa bo ta sinta einan ta papia kuné? Ki semehansa bo tin kuné pa ku e ta na bo su atenshon? Kiko ta e kosnan ku e sa ku ta e ta haña importante ku abo ta haña importante? E sort di kosnan aki ta kosnan ku nos ta usa pa konektá ku hende. Den e workshop aki nos ta bai papia di un seri di parameters, ku nan ta bisa na ingles, ku ta wòrdu usá pa sea e hende ta di ki rasa, di ki pais pais ke ta ku bo ke eksportá, bo ta siña bende bo mes. People don't care how much you know until they know how much you care, oftewel den ki sentido abo ta bai nan banda, promé ku bo warda nan bin bo banda. Welkom! No mester pidi.